saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩna wĩkwatyo kana mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV ngwatanĩo ya Mũkamba ũendee na kũtinda nesa kũvikĩĩa vau. Twĩ mwendonĩ wa saa 7 masaanĩ ma Africa yũmĩlonĩ wa sua, masaa maĩlu ma kũmanyĩthya kwĩsĩla vilinginĩ wa maũvoo kĩla kyakĩtĩka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, na mũno ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba. Na ĩndĩ ũmũnthĩ twĩ matukũ 25, mwei nĩ wa 8, mwaka nĩ wa 2026, na twĩ wa kelĩ. Nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, kalivũ nĩ ũmanyĩthye. Twambĩĩe. Ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nũthokie mawĩkalonĩ manene ma Kenya High Commission mũsyĩnĩ wa London, nthĩ ya Ũngelesa, na kũkomana na His Excellency Ambassador Maurice Makololo na Katrina Printens kuma Zac Health. Atongoi aa nĩmaneenanĩsye maũndũ kauta mevo ma kwaĩlya ũiiti, na mũno isionĩ sya ndũanĩ, na kũtũmĩa mũtandao nthĩnĩ wa ũiiti kauntinĩ ya Masakũ. Ngavana Wavinya eweta kana ũneenany'a ũũ nĩ wa vata mũno nũndũ nĩ ĩtambya ĩnene ya ngwatanĩo ya silikalĩ ya Masakũ na Zac Health, vaa ayathana kũendeea kwaĩlĩlya ene nthĩ ma Masakũ ũiiti. Tũisonga na mbee nĩ kana President Doctor William Ruto nĩwaendeea kũtũla mũtĩ President ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta aimũkonany'a na kũũngamya atongoi ma ũlei kũleana na kũthokoany'a ũthũkũmi wake. Aineenea kauntinĩ ya Narok kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, Ruto nĩwataa atongoi aa mamanthe mũvango matonya kũthoesya Akenya, ĩndĩ ti kũtũmwa ũu kĩtumbo kũleana na maũndũ ala ũkũnĩte kuma oosa ũtongoi. Kavindanĩ kau, Ruto nĩwonany'a mũĩkĩĩo wake kana akasinda kwa tamu wa kelĩ ũsakũanĩnĩ mũnene wa mwaka tũendete. Unajua wale watu ni wa kulipwa, wale watu ni wa kupangwa, wale watu ni vibaraka. Wameambiwa ati wakuje wapinge mimi, wapinge SHA, wapinge barabara, wapinge housing. Mimi nataka niwaambie nyinyi watu wa kutumwa, watu wa vibaraka wa mtu fulani, nyinyi tafuteni sera, my friends. Hawa wananchi wanataka kuchagua sera ambayo itawapeleka mbele. Wanataka ajenda ya kuwapeleka mbele. Wanataka mpango ya kuwapeleka mbele. Na mimi nimewaambia juzi, hata kama wewe umelipwa, hata kama wewe umekodeshwa, hata kama wewe umepangwa, umeambiwa kwenda pinga housing, wewe huwezi kutumia akili kidogo ujue hii housing utapinga namna gani? Ati unakuja kutuambia ati unapinga housing kwa sababu kuku haiwezi kupanda stairs ama haiwezi kupanda orofa. Wewe tumia akili, my friend, wacha ufala. Hata kama umeambiwa kwenda pinga SHA, usikuje kupinga SHA bila sababu. Usipinge SHA bila alternative. Wewe ambia hawa wananchi, kwa sababu hawa wananchi wanajua, wale wanatuambia kwamba SHA haifanyi. Hawa wananchi wengi wao wameshatibiwa na SHA. Kuna watu wamelipiwa na SHA. Kila kijiji kuna watu wamelipiwa na SHA. Kila sehemu kuna watu wamelipiwa na SHA. Ni kweli ama si kweli? Nyinyi ambao mnatuambia SHA haifanyi, tutawakemea, tutawaambia vile SHA inafanya mpaka mtii. Hii Kenya tumekubaliana ya kwamba tunataka Kenya ipige hatua ya kwenda mbele. Hatutaki Kenya ya kukwama kwa ukabila na kwa umaskini. Tunataka tutembee pamoja. Watu wakulima tuwashike mkono, wafanyibiashara tuwashike mkono, watoto wetu tuwasomeshe, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Wale wengine wote ambao wanajaribu hapo ni watu bure. Wale watu, wale wa fitina mingi, wale wa siasa kidogo, ati mpango na sera na maono na ajenda na akili. Sasa, wale watu ni mafala sana bwana. Kwa hivyo nyinyi watu wa Narok mnasemaje? Ati Narok mnasemaje? Ati Narok mnasemaje? Narok North mnasemaje? Narok mnasemaje? Hebu nione two term ya Narok, nione two term, two term. Mi naona kuna watu tutawaonyesha kivumbi, watashangaa. Si ndio? Twĩ o maũvoo meũkonia ũteti na ateti nĩ kana masaa mavũthũ ĩtina wa mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua kũweta kana ve na mũvango wa amwe ma makamishena ma nzama ya IEBC kũtetheesya nthĩnĩ wa ũng'ei wa kula ũnyuvaninĩ mũnene wa mwaka twathi. Yu mũtongoi wa kyama kya People's Party of Kenya, Ndindi Nyoro, nĩwakwata mbau ũneeni wa Gachagua, vala wakũlya nzama ĩno kũĩkĩĩthya kana ũthũkũmi wayo ndũnalikĩlwa kana ndũnalikw'a ũteti. Nyoro eweta kana nzama ĩno yaĩlĩte kwatha Akenya ũnyuvani wĩna umĩlu vate kũlikĩlwa nĩ silikalĩ. If you go to ORPP, for the last one week, we never wanted anything to leak. Pia tuulize IEBC. Tumeona hii Kenya, every time there is a system to be bought, be it in the healthcare system called SHA, or management of the citizens called e-Citizen, we have seen a tendency where all these systems are owned by people who are business partners of the president. Consequently, he owns these systems. We want to tell IEBC that the system of managing our elections must be competitively advertised globally, na Wakenya hawataruhusu kamwe kukuwe na IEBC system kama vile tumeona ya SHA na ile ingine ya e-Citizen, ambayo owner ni wanasiasa wa Kenya na haswa wale wako na viti za juu zaidi. So we want all the friendly companies of the current president, Ruto, hizo kampuni zote za wandani wake, hatutaitikia hata moja ikuwe ati ndio inapewa kazi ya management of the IT of IEBC. Tũisonga na mbee, maovisa ma volisi nĩmaendee kwĩka ũkunĩkĩli ĩvithũkĩa ya kanisa wa Church of Christ Followers kĩsionĩ kya Mukuru kwa Njenga, Embakasi ya Ĩtheo, kauntinĩ ya Ilovi, ĩtina wa aũme 30 ala meĩkuĩte mĩio myathe ya kaũ kũvithũkĩa kanisa ũũ na kwananga mbingĩlo syaw'o. Mũtavany'a mũnene kanisanĩ ũũ, Hannah Ng'ang'a, eweta kana kwĩthĩĩtwe na ngusanĩsyo sya kĩtheka kĩla kanisa ũũ wakĩtwe, vala waweta kana mathooie kĩtheka kĩĩ mwakanĩ wa 2003, ĩndĩ yu ve andũ mekwenda kũkyosa. Against, maybe tuko katika super lightweight. Kuomba kwa sababu unakuta vijana ndio wanatumika. Utatumika, upewe 1000 ama 2000, utakula siku moja ama siku mbili, na umekuja umeharibu kanisa la Mungu. Na Mungu yeye huwa anaona hata yale yanayotendeka kwa giza, na unakuta the sins ama dhambi tunazozitenda haitaenda bila kuwa punished. Nataka kulaani hiki kitendo kilifanyika hapa leo asubuhi mwendo wa saa 7. Unapata vijana wadogo ndio wanatumika na wanatumika kwa njia isiyo ya halali, kwa sababu hapa mahali palinunuliwa kwa njia ya halali. We have been here more than 23 years and mtu sahii ndio anainuka kusema hapa sio kwetu, na kuna hata mashahidi na wanajua tumekuwa hapa kutoka hiyo miaka yote. So ninataka kulaani hiyo kitendo, na wale wamefanya hivyo, sisi tunaachilia tu judgment ya Mungu iwafuate mahali waliko, maana sisi ni wanadamu, lakini kuna Mungu anayepigana hii vita. Hapa sio soko ama mahali tu, ni kanisa, na kuna watu wanakaa hapa ndani na mpaka kuna watoto, na ni vibaya sana watu kuingia na hata kuweza kuthreaten wale wanakaa mahali hapa. Hata maisha yao iko in danger. They even threatening them ati watawaua. Simply because wanakaa hapa kanisani. Ningeomba kama serikali ikuwe ya haki. Kwa sababu isiwe ni utumishi kwa wachache, utumishi kwa wote, vile huwa wanasema ni utumishi kwa wote. Wacha ikuwe ni utumishi kwa wote. Isiwe ni wale kuna wale wanaegemea pande ya wengine. Hapana, wacha tusikizwe, hata sisi tupatiwe haki. Na appeal kwa serikali waweze kufanya the investigation, waweze kutupatia security hapa mahali, kuwe na freedom, kusikuwe na hofu na kusikuwe na wasiwasi. Ndatĩka 11 ĩtilĩkĩte ĩtina wa saa 7 sya mũthenya nĩ masaa ma kwamba kwosa ũthyũmũo mũkuvĩ. Vilingi wa maũvoo nũkũka ũendee ĩtina wa ndatĩka o nini. Kwa oyu, tũthi matukanĩ. Sukulu wa Uwezo College nĩ beyond training, yaani nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku. Alimũ maitũ nĩ ataalamu ma kũea syana na kũsyũĩvya ũndũ wa kwĩtha matonya kũandĩkĩka kana kwĩyĩandĩka mo mbene ĩtina wa kũmina masomo. Twĩna kĩsomo kya matukũ aa kya distance learning, yaani mwana akasoma e vaasa, na kĩla kĩngĩ kya face to face, kana mwana akasomea sukulu. Uwezo College twĩthaa na kosi ila mwana ũtakosa wĩa ta fashion design and garment making, ICT and secretarial studies, business and business management, accounting, social work and community development, building technology, electrical engineering, hairdressing and beauty therapy, catering and hospitality, languages ta French, German, Kamba culture na Kikuyu culture. Uwezo College twĩanenge mavalũa nĩ mĩvĩa ya kĩsomo vaa Kenya ta TVETA, NITA, NEC, ICM, KASNEB na TVET CDAC. Ĩkwatĩe ĩvuso oyu kwa kũkũna simũ nambanĩ ĩno, 0724 390 322, kana wĩyĩte maovisinĩ maitũ ala me KIE Building, Masaku, vaa Industrial Area, kana ũke maovisinĩ maitũ ala mekũng'ethanĩsya na Machakos Golf Club. Lika mũtandaonĩ witũ ũla nĩ www.uwezocollege.ac.ke. Intake ya mwaka wa 2026 nĩyĩendeeye. Uwezo College, beyond training. Ongelanga lato wa ndĩthya yaku kwĩsĩla kũtũmĩa lĩu wa kambuni wa Lucky Feeds. Twĩ na malĩu mĩthemba kĩvathũkany'o ma ngũkũ, kuma tũswii, ngũkũ sya kienyeji, grower, na ngũkũ sya matumbĩ. Kienyeji mash nĩ lĩu wa ngũkũ sya kĩkamba, ũla ũtetheeasya ngũkũ syaku kwongelanga kĩlo na kwongela ũsyao wa matumbĩ. Chick and duck mash nĩ lĩu wa tũswii twa kuma mũthenya ũmwe kũvika syumwa 8. Lĩu ũũ ũtetheeasya tũswii twaku kwĩana mĩtũkĩ na tũte na mawonzu. Grower mash nĩ lĩu wa ngũkũ sya mwela sya kuma syumwa 8 kũvika syumwa 18, na lĩu ũũ ũtetheeasya ngũkũ syaku kwĩana syĩ na ũito ũla waĩle. Layer mash nĩ lĩu wa ngũkũ ila syĩ vakuvĩ kũlekya, na ũtetheeasya ngũkũ syaku kũlekya matumbĩ maseo, matheu, na matekwatũkanga. Vaa Lucky Feeds twĩ na lĩu wa ng'ombe sya ĩia, lĩu wa tũsaũ kũtũtetheesya kwĩana mĩtũkĩ, na twĩ na ũima mũseo wa mwĩĩ. Twĩ na lĩu wa ngũlũe sya mũika w'onthe. Sow and weaner nĩ lĩu wa ngũlũe ila ngito, ila syĩ kwongya, vamwe na tũswii tũla tũkwambĩĩa kũya. Pig grower nĩ lĩu wa ngũlũe ila syĩ na syumwa 8 kũvika syumwa 17 kũitetheesya kwĩana. Pig finisher nĩ lĩu wa ngũlũe ila ivikĩĩte vandũ va kũtwawa soko na syĩ na kĩlo 60 kwambata, kũtetheesya kwĩkĩa nyama nzeo na kwongelanga ũito. Malĩu ma kambuni wa Lucky Feeds nĩ mĩthemba kĩvathũkany'o ta mash, pellets, crumbs, nĩ kana kũĩkĩĩthya mũĩmi nĩwaola ngalama ya ndĩthya na wanangĩko kavindanĩ kala ũkete kũĩthya. Neena na kambani wa Lucky Feeds kwĩsĩla 0726110861, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla info@luckyfeeds.com. Ĩthukĩĩsye mũyo maianĩ ma LNT kĩla ĩvinda, kĩokonĩ, mũthenya o ũndũ ũmwe na ũtukũ. LNT twĩkwete mĩthemba kauta ya maianĩ aa, tũkwete green tea na masala tea, ginger tea, ona black tea. Wovika ndukanĩ, ĩtya maianĩ ma LNT, nĩkwĩthĩwa nĩ maianĩ mena thooa mũseo na mena lato mwaĩlu. LNT, nũndũ nĩmo me sawa. LNT, majani chai halisi. Lumina International Schools, ũnĩ waku nĩ mũvingũe. Twĩna primary na junior school, kwambĩĩa PP1 mbaka PP2, primary school kwambĩĩa grade 1 mbaka grade 6, na junior school kwambĩĩa grade 7 kũvika grade 9. Twĩna British curriculum ĩla nĩ ya Cambridge, na twĩna CBE. Wosani wa mwaka wa 2026 nĩũendeeye. Ti vaa headquarter ya Ũkamba, Masakũ, lelũnĩ wa kuma Masakũ kũthi Makueni. Twĩna boarding school na day scholars, mawĩthyũlũlũko maitũ nĩ ma kwendeesya. Ilasi nene, iwanza sya ũthaũkĩa, kũndũ kwa ũkoma, na kĩw'ũ kĩtathelaa, na mwaki wa stima. We mũsyai, osa ĩvuso wete mwana waku Lumina International Schools, na waete syana ilĩ, wĩnengwa discount ya 5%, na ĩndĩ waete syana itatũ, wĩnengwa discount ya 10%. Lilikana, mũsyai waĩvĩa mwana viisi, mwana enengwa mavuku, mĩtiani, nginya ilasi sya kompyuta, malĩu onthe kwambĩĩa kwakya, lĩu wa saa 7 na ĩ ya wĩoo, o viisinĩ ũsu mũsyai waĩva. Lilikana, boarding nĩ kuma grade 4 kũvika grade 9. Neena na Lumina International Schools kwĩsĩla 0700 786 355, yani 0700 786 355, kana kwĩsĩla 0756 646 164, kana ũlike website-inĩ yitũ ĩla nĩ info@luminainternationalschools.ke. Lumina International Schools, igniting potential, inspiring future possibilities. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 24 mwei wa 8 twĩ Makĩndũ Ekatĩ Hotel, kũthengeanĩa na ũlikĩlo wa General Hospital. Wa kelĩ matukũ 25 twĩ Zombe kwa Maku Standard Hotel, kũng'ethanĩsya na KWFT Bank. O ĩngĩ, wa kelĩ ũsu wa matukũ 25 twĩ Tala kũthengeanĩa na Flavors Restaurant, kũng'ethanĩsya na Oxy Petrol Station. Wa katatũ matukũ 26 twĩ Matuu stage ya kũthi Ilovi, kũthengeanĩa na Kinatwa Sacco Booking, kũthengeanĩa na Matumat Supermarket. Wa kana matukũ 27 twĩ Kitui Red Car Mall ĩtina wa Intel Bookshop, Kunda Kĩndũ, stage ya Probox ya Mbitinĩ, kũng'ethanĩsya na Chamatu Hotel. Wa katano matukũ 28 twĩ Masaku Complex Inn, kũthengeanĩa na Automat Supermarket, kũthengeanĩa na Bata. Na wa thanthatũ matukũ 29 twĩ Mũlolongo 3Ds Hotel ground floor, katĩkatĩ wa Automat Supermarket na China Market. O ĩngĩ, wa thanthatũ ũsu wa matukũ 29 twĩ Mũtomo stage ya Probox ya Mutha, ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 44 22 55, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Kalivu nĩendee na kũmanyĩthya asyai ma sukulu wa mũsingi wa Kĩsama, ũla wĩ wodinĩ ya Kĩvou, Mwingĩ ya Katĩ, kauntinĩ ya Kitui, nĩmakũlya atongoi ala masakuĩtwe masukumĩe silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa kĩsomo kũmakĩa sukulu wa sekondalĩ kĩsionĩ kĩĩ. Maineena asyai aa nĩmawete kana kĩsio kĩĩ kĩna ũtalo mũnene wa amanyĩw'a, na vala ĩtina wa kũmina masomo ma mũsingi methĩĩtwe maithi mĩendo mĩasa kũkwata masomo ma sekondalĩ, kwa kwĩthĩwa kĩsio kĩĩ vate sukulu wa sekondalĩ, kĩndũ kĩla meweta kana nĩ ũkũno kwa kĩsio kĩĩ kya Kĩsama, o na yĩngĩ kwĩthĩwa na wia yĩla amanyĩw'a meũthi na ũtukũ kũvika masukulu ma sekondalĩ isionĩ ingĩ ila syĩ vaasa mũno na kĩsio kĩĩ kya Kĩsama. Silikalĩ kĩngĩ kĩla ngũkũlya nĩ kana, vaano kwitũ Kĩsama kĩno sukulu ĩno yitũ yambĩĩe mwaka wa 1984, na mpaka suo twĩ ndĩ sukulu ya secondary. Syana sitũ syendaa kĩlomita kwambĩa 15, nũndũ sukulu ila ĩ vakuvĩ nĩ Kĩvou Secondary, Malĩonĩ Secondary, na Mũtuangombe Secondary. Na syana sitũ nĩsyĩthĩawa na wia nĩkwĩthĩa asa mbaa eĩtu maĩle nĩ kũamũka vaano kwitũ saa 10 sya ũtukũ, na vethĩawa ve na wia mwingĩ. Kana kau kavika sukulu wamba ũkũnĩa mwalimũ simũ ũmanye kana nĩkavikie. Nũndũ distance ĩla kenaa nĩ ndaasa na no kethe na mbanga mbingĩ na mĩisyo vaano nzĩanĩ. Kwoou nĩtũkũlya silikalĩ ĩtũetee secondary school nĩ kana wĩse kwĩthĩa na andũ maitũ nao nĩmeew'a ta manyuvanaa nĩkwĩthĩa Kĩtuo kitũ kya ũnyuvani vano Kĩsama kĩna ekali makũni ma kura mbee wa 300. Na kura isu tũsyosaa, tũsi tũnenge mũtongoi akũvĩta nũndũ witũ, lakini amina ũvĩta, ndasyokaa kũndũ Kĩsama amanye kana Kĩsama nĩtwĩthĩawa na mavata. Twamũnenge mavata maitũ njukwaanĩ akwĩtye kura, aendela vu twĩsyoka ũmwona ĩngĩ. Na twĩĩa ndatĩka ya mũthya mokaa vano, o ĩla ĩngĩ makethĩa makwenda kura sitũ, na mesyokaa kũlũngana naitũ ũndũ ũngĩ. Ona twathi maovisinĩ kũthi kũmantha ũndũ wa sitima, kũthi ũmantha maũndũ ma masukulu, na kũthi ũmantha tĩnzi yonthe matwĩaa nĩtweteele, na tweteelaa mpaka ndatĩka ya mũthya twĩona ũtethyo. Kwoou ithyĩ nĩtũkwenda secondary school vano Kĩsama kwitũ, nĩ kana ĩkwĩthĩwa syana sitũ nasyo nĩsyeka kũnoa, sikũthi nũndũ wa masomo kũndũ kũla kũngĩ kũasa. Ĩkomano ya 32 ya mĩvĩa ya kũkunĩkĩla waĩlu wa syĩndũ ĩlembetanĩ ya Africa nĩyambĩĩisye kauntinĩ ya Mombasa, wĩtano ũyumwa kwĩ nthĩ sya Africa kũkwatĩĩa vanene waĩlu na iwango ila syaĩlĩte sya syĩndũ nĩ kana kwaĩle ũtandĩthya na ndũnyũ. Ĩkomano yĩĩ na yĩla yĩvangĩtwe nĩ mũvĩa wa kũkunĩkĩla waĩlu wa syĩndũ vaa Kenya, KEBS, ĩvikĩtwe nĩ ene ianda kĩvathũkany'o kuma nthĩ 40, vala ĩkũendeea nginya Wakana kyumwanĩ kĩĩ. Director mũnene wa KEBS, Esther Ngari, nĩwakũlya ene ianda aa kũthũkũma na ngwatanĩo nĩ kana kũkĩlya ĩlembeta ya Africa. This is a very important event because we discuss about harmonization of standards in the entire of Africa. The theme of this week is standards enabling intra-African trade, one certificate working for you. What this means is that as Africa, we cannot be disjointed. We need to have standards which are harmonized. We need to ensure that once a certificate is issued in one country, then the products can be able to close over the borders without having to be retested again. The discussions during the week will be focusing on that, that we need one certificate working for us. And this will enable to increase the intra-African trade, which currently stands at only 16% when compared to other regional communities. Kenya is one of the countries that signed the AfCFTA, and with the rolling out of AfCFTA, the implementation, standards will be the key drivers to enable trade within Africa. Looking at how far we have gone on the standard, we should also link it to the implementation of those standards. Because one thing is to have the standards, yes, but if the standards are not implemented, it's a problem. That's where we have the Africa Quality Mark that have now been launched in nine countries. Actually, it will be launched at the highest level on Wednesday by the official government of Kenya. And we have other 10 countries that are in the pipeline, 19 countries out of 54 countries at the continental level. But we are moving closer. Yeah, if you look at when we started this process, which is just this year, at 19 countries, I can say we are doing well. Nenda tũminĩe na livoti ĩvaa ĩtekũtanĩthya mashabiki ma Manchester United na Arsenal yĩweta ta ũũ. Timu wa Chelsea ungu wa kocha mweũ Xabi Alonso nĩwambĩĩisye ligi ya EPL nesa.